Ĩtina wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza kũkosowa vanene kwĩsĩla mũtandao, yu mũyumbe wa Kitui East Nimrod Mbai nĩwenda amũika ma Gen Z kuma kĩlĩonĩ mbunge kĩu kyake kũeka kũmũuma President William Ruto kwa kĩla waweta anyuvĩtwe na kyama kya UDA, na vai ũndũ ũeka President avũthw'e nĩ amũika aa ma Gen Z ala maumĩte kĩsionĩ kĩu kwĩsĩla mũtandaonĩ. Vaa aikũlya asyai kũtaa amũika maeke kwenda kũvũthya President kwĩsĩla mũtandao. Mbai aweta kĩĩ kavindanĩ kala eĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kya Kitui East Technical College Zombe kũnengane mũvothi wa mbee wa silingi milioni 2, vala waweta kana amũika kũvũthya President Ruto kwĩsĩla mũtandao no kũtumwe kĩsio kĩĩ kĩkosa maendeeo na ala ũendee na kũkũnĩa maleve silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza yĩanĩsye kĩsionĩ kĩĩ. Si ndio? Na mnajua mimi ni mbunge wa UDA. Si ndio? Na mmeona na tumesema yale maendeleo yamekuja Kitui East. Kama sio William Ruto, hatungepata hiyo maendeleo. Nataka niulize Gen Z wa Kitui East. Gen Z wa Kitui East, mnanisikiza? Mnanisikiza? Yes. Nyinyi ni watu wa William Ruto ama nyinyi sio watu wa William Ruto? Sisi ni wa William Ruto. Naweza sema Gen Z wa Kitui East ni watu wa William Ruto. Na Gen Z ya Kitui East inaunga William Ruto mkono. Wale wa watu mahali ingine wakichoma kwao, sisi hatuchomi kwetu. Wale watu Gen Z wengine wakikutusi, hapa sisi hatukutusi. Ama namna gani? Kana mwana ta maitu. Tuleche syana syumange Mũsumbĩ. Twathanĩte 2 million. Twathanĩte 2 million. Twĩvĩe syana 20,000, 20,000, syana sya mbee 100 kũlika vaa sukulu. Isu nĩnasyetea mbesa syoo. Na mwalimũ nũkũthĩnw'a nĩ sitima. Ma Chinese manaisye makwete machine methĩe sitima. Kana ateswa milioni 2,400,000. 400,000 isi ĩũlũ nũndũ wa kũmantha sitima wenu. Nĩtũkwenda kĩw'ũ, manaisye mashini ya cooling system nĩ kĩw'ũ. Na vate kĩw'ũ kyaanu, mashini ikongũa. Kwoou nĩtĩw'anie, vaa kwa Mbalaka, tĩkusye kĩw'ũ kuma vu, kyũke vano, no kĩlomita 2.5. Na mwalimũ, mbesa ila wĩ nasyo wekĩa sitima syeema kwaana, ndavye balance ĩla yatala, ũmanthĩe mbesa, tĩkusye kĩw'ũ, wikili kũngũka. Makofi kwao.